ti te. Cun kin ram ah, zeitia sing fimhnak kin kul ngai, fimhnak do dun kin kul, zaniat fanu tlangval hmuahhmuah Mirang pon thiam tuh, cun Mirang lai bai lo, special a ngan thiam tuh ti te khai program nei kin kul pingya i lamin ti niu te khai mizan lamah tlawm niu reling le. Tun zan ah khai caan com niu, hmang te ka sing kho. Bible song ah he, kin Bible Lai Thianghlim he, zeizongza a sem khim siau. U le nau it tuh thu khai ca, kinmah miphun, ponte kilkhawl tuh thu khai Nehemiah online khai ta ring le. Nehemiah thu, kin siar fangin Nehemiah in a mi a sa te miphun dang nu liang lo ca, pon khai ling lo fanga hau deking a samrin kha phih deking ti thu te khai, kin rel maw? Ca kin pon kilkhawl tuh thu te khai kin rel cen Timote, voikhat Timote 5:8 song a khai u le nau zei nam lo he, sanghnak na sanghnak zam a cia, sang lo te na hnak in rin sual sawn i ti te khai sermon hnak ah, rel khai rel zo tliah tlo ding cia. Cen tun zan ah khai he dan pe leh hnak maw, 4:9 song kin sik fangin ningtawk hnak thu le hla te hmuahhmuah he, hih tu hlen i law ti hnak thu niu. Camanin ralring tu i ning nun song hmuahhmuah ah ning mit rori a ning hmun hnak te he hai hrimhrim mah i hih tu ngeu i ning fate le ning tesinfa tianin zirh tu ngeu i ti maw? Kin, cen Thufim 22 song a khai hlan lai ning pupa te ai, bawn cia hnak ramri he thawn mah i ti te kin zirh a cia, pupa te kin tu kin ramri, kin lori lek he kin thinlung ah um eng ko, lori nawt tuh lo, ca ti te lek he kin thinlung ah um ca, a ngai tu ramri nawt mah i ti hnak tu, ning pupa te ning zirh hnak dan pha he, zeitia sing, dan pha ni niu te, thil pha ni niu te he, kilkhawl tu hlen i maw, a dang ah peu roi mah i ti bang lamin khai lang thil i maw, caman, ning pupa te sat hnak lori te he, bal mah i ti hnak tu cia kilkhawl tuh hnak thu i maw, a ngaingai tu maw, pupa te kin dah sah hnak, kinmah le kinmah kin pon niu te, kin lai niu te, kin zinci hmuh niu te hlan lai ah, in dawng kham lo a dah meng cia sun ni ui zan khua a zar khat khat khai hlum cia thil pai lo tiang a hlan lai ai kin ethic maw, kin nun dan pha te he kilkhawl tuh hlen hnak thu khai Bible a lo kin zirh liang tau tau i maw, caman pon kilkhawl tuh thu khai tu seh, u le nau i dun tuh thu khai tu seh, kin zinci hmuh kilkhawl dun tuh te khai tu seh, Bible a kin zirh liang i. Ca bang tam zei rel fang tu, he mi siapa tu a nai ngan zi zei ti khai dong tuh lala hang maw, caman zei zeng khai tu seh, zeizongza he Bible ah a khim liang i ti he tunzan caan ah, um i manin kin rel he a thiang ngai maw, camanin, tunzan ah, pong tuh caan pe manin cia, hemi niu rel hi a mi pong lam thu in maw, George Orwell ti hnak pa in, ai susu khai tu seh a pon kilkhawl, i le kho tu a zinci hmuh kilkhawl i ti maw? A pon kilkhawl he a culture kilkhawl ti thawn a tiin rel i. Caman, ramdang, ram thum hnak feh zo te pawl tu kin generation ah, pong tu na pui sing kho kin next generation le kia san hnih san thum lamah tu a lulun tu, zeizeng khai tu seh a thil lo maw ti, a thil lo ti ngiau hang sing kho maw? Caman ca, i na pui le a kilkhawl tu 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 a kona i ti fangin a ram pua i sawn lo ca ram song ai um tu ten kilkhawl tu sawn, kin kul ber i maw? Ram pua i um te tu ning masan ah pong ai si kho, ning fate ning ling sa ai kho, ning fate in, mirang nu maw, mirang pa maw pa ai kho ca amah te pong thiam tan khai a fasin tian na pong thiam tu tu a har ngai hang maw? Zeizeng khai mi kula ka um man. Caman ah kin zinci hmuh pai roi tu tu, mifim te zei ti ti fang urbanization ti maw? Khia miu pia lam a feh siau, feh siau, feh tam am am le kho tu kin zinci hmuh he a lulu a pai. Ca tu ai susun kha a el kha thil lo i maw? Caman ca kin pon, kin lai, kin zinci hmuh a kilkhawl tu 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 ram song ai um tu, kin ma ram song ai um tu te he pervau lian ngai nai ing. Caman ca tunzan caan ah, mah pon kilkhawl tu te tu mah culture, mah zinci hmuh kilkhawl tu i tin Kawl pon khai, mirang pon khai roi dek dau rel ang sing kho. Camanin tunia caan ah, ponte khai he kilkhawl tu tu he ram pua lam a he lo tia kilkhawl te hnel hnau ta hnakin tu ram song ai ten he rauh ngai a kin lai te, kin yin ci hmuh te he a bai lo a, kilkhawl kin kul man in cia. Rampua lam in tu cemi kilkhawl thiam tu hnakin support hrimhrim tu kul thauthau hang maw? Khia zeiti sing, kin ma le khai thil lo cia, ning ma le khai thil lo cia, rampua um te le khai thil lo cia, ramsong um te le kha ngah lo cia, ruat hnak nei tu te in he, ruat hnak nei tu te in he, ruat hnak kin khon tu le, cemi kin khon hnak vuma, aw, phai ti kin ling hnak vuma he, tangka thawn, sum le pai thawn a bawm dun le sing kho tu, kin pon, kin lai, kin yin ci hmuh kilkhawl tu ngai ngai he, ramai um tu te maw ngai ngai man in, tunzan caan ah bawm dun kin kul hnak, aw, kin bawm tui law, he bawm dun ri a sing kin ti hnak he, he tawng dun hnak lek i lo a cia. Zeizong a zong a zan maw, kin au hnel no nak i ti he tunzan caan ah pong i hiam i. Cen Tidim ten, Tidim te, unau Tidim ten, ani te tu la khai lo phuah thiam ngai ve de le. A kon tin, la phuah nak niu za ong i ti fangin amah te ang pong bangin i hman lo le kho tu lo i ling thiam tu lai i zan hnak tu i lungkim ngai hnak tu ei le ei ki it kei le kua in hong it ding hiam ti maw? Ai, kin ma le kin ma it dun lo fang tu, ai su kin it tu i ti niu la puah le, aw, ti ca nung, la nung ngai tin ruat ing maw? Caman tunzan ah khai au la la sing kho, aw, u le nau te, kin ma le kin ma tuam hlawm dun lo tu, ai su kin tuam hlawm tu i, ai su kin bawm tu i, ti he tunzan ah khai rel kin hiam i, Sempanhnak 2:15 songah Adam le Eva khai he Pathian in Eden van dum songah dah le, dah menma lo cia a kilkhawl tu ah dah i ti kho maw? Caman, kin Eden, kin Lairam niu maw, kin Zaniat ram niu, kin Eden he kilkhawl tu tu he ramsong um ten khai pervo nei bang pan rampua um te khai pervo, fimhnak, idea thawn khai tu seh, sum le pai thawn khai tu seh, pervo nei tlang i sing ti he tunzan caan ah sawm i hiam i. Le, kin Zaniat te he a caan caan fangin, kong hoi tu ten kin kong hoi cia, hrekkhat te tu kong hoi hnak khai hlun hiam lo cia, nang i le kho nangmang kong kin hoi tu hang ti fang le kho zom loi hlong lo maw, cia ti dungin he kin vai de i, cia tu keimah ai experience maw cia, kong hoi tu te amah he a kul i kho he a sam i kho ti kin rel man a, kin zeiti sing kin duk hnel hno cia, cia kha kawi zuam mungmo lo maw, mungmo lo tin hmang ang. Kin zuam mungmo hang de lo. Cia i le kho nang kong hoi hna daih lo fang tu nangman kin hoi tu lai cia na hlun ai ti le thiau le kho cia. Ai, ningma hoi dun tu ti thau thau lon si cia ti a. Thu el dun he kin tam tha de le man in cia. U le nau te tunzan caan ah he i pong hna za tu ten khai. Aw, keimah hoi ben lo cia, hoi tu ten kin hoi zo man, hoi tu te hoi hna niu tu, a hlun i kul bang e, ti thinlung niu khai tu nai sing lai tu, kin hempui ngai tu i tin ruat ing cia. Mi hoi hnak le daih lo, mah a hoi le hiam lo, ti fangin tu a kin tua bi hang maw, kin bo hang caman, tunzan caan ah thu ngai dun in cia, zei nam dun lo a, zei nam dun hang lo maw, cia, veikhat kei tu, kinmah ram song ah na per i man cia, America na zeiti sing master degree thawn a music lam ah, thiam ngai a, zeizong za thiam ngai a, tlung le cia, kin, zeiti sing pawlpui pakhat ah, music lam kin zirtu in cia, maw, em ṭhing dan te cia, lasa dan te zirtu in cia, ruai le cia, cami pawlpui song ai um tu a phun nga rin hleng lo pa in cu yang ti ti fang, ai, he kin sia pa khai, zei khaling pa maw, tia, la, khia, zeiti sing, a rel hnak hmuah hmuah he, ani hrang a tu, ai, zei khaling lo pui kin rel bawn, tia, zeiti sing, ti sah lio men ma hang maw, caman kin ling lo dan, lam he ling lo le cia, kin ma la la sawn he a ling ngai a vuah dun de le cia, zei khai upat hang de lo, a ling tu te le a thiam tu te rel hnak te upat dun hang de lo, kin i man in a ling tu te, aw, a kul i tia kin ruat bawm tu te, kin ruat sah tu te vumah ngai sung sah in, ruat bawm sah in, aw, i ang cia fang tu kul bang e, ti niu he, tha pe dun hnak lamah feh sing lai, tha pe dun tlang thiam sing lai ti he, tunia caan ah rel i hiam i. Cen tunlai te ngai thinlung ah um ngai hnak tu Watchman i ai pong hnak maw? He leilung vumpui planet world maw? Planet world he leilung vumpui in tu ti raltawng tu he pai thliah thlo i ti cia. Vancung lamah Pathian in tu ti van ah tu, mopuai tu he pai ve thliah thlo i ti maw? Cia, kin Zaniat te khai cia, Zaniat ram khangso tu hnak ah pai ve thliah thlo i sing le caman khat lamah kin ram hrang ai na kin per tu hnak kin ruat tlang thliah thlo bangin khat lamah kin rauhla hrang khai tu hai tu lo khai tu nia caan ah sawm dun i sing. I le, Tunin i thinlung song ai um den hak pakhat niu tu yang i ti fangin, ramdang lamin khai rampua lamin he ram song hrangah daihsa ngai a he ti a, zeiti sing kin hlawm, ca kin hlor a ca, tha kin pe thliah thlo na pui, ram song sawn in he ning perpui tu tu maw, ning level ah, zeiti a sing ning mah ei ning ruathnak level ah he ruathnak khai cam tu le, thazaang rori in khai perpui tu he nei de lo tin hmu ing i keimah i ruat dan ah maw. Ramdang in daihsa ang tluk in he ram song lam in he, ning per let tuih rori a maw, ning per sah tu tu minung he kin tlawm ngai human resources tia sing maw, pingya shin, pingya tat kin tlawm ngai manin i thinlung ah kei tu i um ber hna tu mi zan ah khai rel zo man ca ram song ai um te pingya yi he zeizong za, a zong a zan pingya yi a he kin fun liang manin pingya yi tu, rauh ngai in, thazaang pe kin kuli kho, kin fate tun teng a tu a nei lo i hang sing, ina pui kho tun lo kum 5, i lo le kho tun lo kum 10 ah kon tin kin fate song in pingya tat lo le kho mifim mithiam, naingan yi thua khai tu seh, sipua yi thua khai tu seh, muimiu yi thua khai tu seh, lovai thua khai tu seh, a kon tiin mizirh ben dinhmun tian he kon tin kin hleng thil ni ti niu te khai ruat in thazaang langtlang tu he tunzan caan ah sawm i hiamnak i cen, mifim pakhat ai lai ngan hnak ah tu miphun hnawm can tu he yang i ti fangin, pingya yi um lo le kho tu miphun he a hnawm bai niu i ti cen pahnih hnak ah ca lai maw kin a lai te kil khawl lo le kho miphun he a pai bai niu i ti manin tunzan caan ah, kin lai te, cafangin kin fimthiam hnak lam te he, kilkhawl tlang a sing kho, kilkhawl kul dan te khai zirh dun a sing kho, cati niu in nuam niu niu in, nuam niu niu in, khang rep rau a sing i, zeiti a sing kin per tu hnak tam ngai a cia, kan dah tam ngai cia a per khai cawk lo, na pui sing kho, mi zan ah i pong zo bang pah in, he bang khai lek lo ah in, he bang khai, khon kul lek lo tiin a cam pha le ai tam pha tam ngai um tu na pui khal kho. Ai ko, ai nga sing minung na tahang in kin rovuk caan khai um tu i, maw kin roi roi ro caan khai um tu i na pui kho. Miphun hrang ai kin per tu hnak tu sup cong hlah sing i per tho tho a sing i ti niu he tunzan caan ah i sawm hiam hnak tu salai, ram pakhat mi kin miphun, Pathian a kin pe hnak kin miphun, niu kin khua le kin ram kilkhawl tu hnak ah tu kin mah, a kilkhawl tu nga ngai ngai tu ram song mi te a cia rampua lam in khai, sum le pai thawn in, kin lungsiat caan ah i tu seh, kin tuar kin ai tu kin sam caan ah khai tu seh, cen fim hnak kin sam caan ah khai tu seh, zeizong za he, a ṭanpui dun kin kul hrimhrim i, zeizong khai tu seh, coi law ti dun ri a sing, kin bawm ri i law, tin, kin bawm tu ri i law, hrekkhat te harsa hleihlor zei kho, ai tu ding tu nei lo, sik tu cawm tu nei lo, ca, nun cak thliah thlo maw, nun le cak, nun le sau ngai, a fate le um lo hang, ca manin, sik tu le nei lo hang tia, kin lakah tam ngai minung um thotho manin, ral mani tu seh cen, u le nau nei lo mani tu seh harsa vansang tam ngai um manin, kin naih kin siah te, Pathian hmingin maw, pemen ma tlap i lo in, hemi i pe hnak, he Pathian ah i pe hnak i sum sawn iu he, i miphun i hnak, i miphun ten ai tu ve seh, i miphun ten ai ding tu ve seh ti thinlung thawn, Pathian kihzah hnak thawn in le, Pathian a pe hnak miphun, i hnak thawn in pe le sing kho tu, hmuifu, co tu am am ngawn i sing. Pathian in kin pe hnak te he a lo vangin, kin dahsah tu lo i, a tun rori in kin pe hnak he vumah le sawng, zeiti sing, hmuifu ngah vut lo in rin, ni ni khat khat ni a kin kul kin sam caan ah, ngah le tu thotho ngawn i sing. Vai tampui ah, khia minung pakhat tawk awng a cia, hemi pa he kai ni kha zei kha nam hang lo, kai khai zei khai thupuin dah hang lo, ina pui tun caan fangin tu cemi pa he lo i kul rauh hang maw, cemi nu, cemi pa he i kul leh rauh hang, cia khelai ah zei nam hang awng lo a, phan yung kha setsan hang awng lo cia, tun fangin tu i kul leh rauh hang ti he um de ing, i nunah tawk de ing. Caman, cabang pa an tun nia caan ah, tun rori ah kin pe hnak te he, direct in kin ngah leh lo tan khai ni ni khat khat nia tu kin bawm tu ah. Amah hnen rori kherkher lo in khai midang hnen in tu bawm tu nangmah hrangah na rikam caan ah le na lungsia caan ah le na thanau caan ah tu Pathian in bawm tu kin hlatsa le tu thotho i kho. A tangka rori le khai i thei, na pui a dangdang in khai i thei i. Caman hmui, Pathian a na bawn hnak mang pan co tu i si kin tin hnak mi tua khai chairman in pong zo man cia. Kin bawn hnak he Pathian kihzah hnak le Pathian hmingin, Pathian it hnak thawn in, Pathian zul hnak thawn in, midang vum ah kin thil bawn hnak te hi, a tun rori ah kin ngah hnak um cia, a rei fang ngah hnak um cia, kia rei ngai hnu fang ah, aw, he hlanlai heti um ong de tun tu, heti pui fuh Pathian i pe leh sal hang ti he, kin co hnak i man in, zeizeng khai tu seh, cam lo niu in, maw, ai lo niu in, Pathian rinsan hnak le Pathian hrangah i ti thil hnak i, i miphun hrangah i ti thil hnak i tiin, siang ngai le thinlung thianghlim ngai le Pathian kizah hna thawn in pe tlang tu, kin bawm tlang tu tun zan caan ah sawm dun bet le sing tam ngai ang ning man a i